5300 yıllık doğal mumya, Ötzi. 1991 yılında Avusturya-İtalya sınırındaki Östler Alplerinde keşfedildiği için bu mumyaya Ötzi adı verildi. Onun en ilginç yanı doğanın elleriyle mumyalanmış ve günümüze kadar gelmiş olması. Ama buz adamlar kaplı bu mumyanın gizemi bununla bitmiyor. Ötzi'nin vücudunun çeşitli yerlerinde toplam 57 dövme bulunmaktadır. Daha da ilginci bu dövmelerin günümüzde akupunktur tedavisi açısından önem arz eden noktalar üzerinde veya çok yakınında bulunmasıdır. Dövmelerin denk geldiği akupunktur noktalarından hareketle Ötzi'nin sindirim sistemi parazitleri ve kireçlenme gibi sağlık sorunları yaşadığı sonucuna ulaşılmıştır. Ötzi'nin giysilerinin ve kuru otlardan örülmüş bir pelerin ile deri yelek ve ayakkabılarının da büyük bir ustalığın ürünü olduğu görülmüştür. Ayakkabıları geniş ve su geçirmez özelliktedir ve karda yürümek için özel olarak tasarlanmıştır. Tabanlarında ayı derisi, üst kısımlarında geyik derisi kullanılmış ve bu ikisinin arası ağaç kabuğu parçaları ile birbirine bağlanmıştır. Ayakkabıların etrafı ve içi kuru otlarla kaplanarak sıcak çorap işlevi görmüştür. Uzmanlarca Ötzi'nin ayakkabıları esas alınarak üretilen pilot modellerin o kadar iyi ayakkabılar oluşturduğu görülmüştür ki bunlara dayanarak ticari üretime dönük planlar yapılmıştır. Yani günümüz teknolojisi yaklaşık 5000 yıl öncesinin teknolojisine hayran kalıp kopyalamıştır. Ötzi ile birlikte bulunan diğer nesneler arasında sapı porsuk ağacından bir bakır balta, sapı diş bucak ağacından bir çakmak taşı bıçak, sopaları kartopu çalısı veya kızılcıktan yapılmış ve ucu çakmak taşlı oklarla dolu bir sadak ve yapımının henüz tamamlanmadığı anlaşılan ve Ötzi'nin boyundan daha uzun ve yine porsuk ağacından yapılmış bir yay mevcuttur. Ötzi'nin ölümü anında yanında iki tür çok gözenekli mantar taşıdığı görülmüştür. Bunlardan huş ağacı mantarının antibakteriyel faydaları olduğu bilinmektedir ve tıbbi nedenlerden bulundurulmuş olmalıdır. Diğer mantar türü ise çıra mantarı olarak bilinen ve karmaşık bir ateş yapma teçhizatının bir parçası olduğu görülen mantardır. Bu teçhizatta 10 kadar kolay tutuşma özellikli bitkiden numuneler ve kıvılcımları oluşturmakta kullanıldığı anlaşılan çakmak taşı ve pirit parçaları bulunmaktaydı. Ötzi'nin sindirim sisteminin analizinde ilki dağ keçisi eti, ikincisi kızıl geyik eti olmak üzere iki ayrı yemeğin kalıntıları bulunmuştur ve etlerin tahılla beraber yendiği anlaşılmıştır. İlk yemeğin kalıntılarında yer alan polenler araştırmacıları bu yemeğin orta rakımda bir kozalaklı ağaç ormanında yendiği sonucuna ulaştırmıştır. DNA analizleri Ötzi'nin silahları ve eşyaları üzerinde başkaca 4 ayrı kişi kaynaklı kan izleri ortaya koymuştur. Kan izlerinin ilki bıçağında, ikincisi aynı okun üstünde, sonuncusu ise mantosunda bulunmuştur. Ötzi'nin anneden çocuğa geçen dizimi olan mitokondriyal DNA'sını inceleyen İtalyan ve İngiliz bilim adamları, Ötzi'nin genetik soyunun ya çok nadir görüldüğünü ya da bittiğini buldular. İngiltere'deki Leeds Üniversitesi'nden Martin Richards yaptığı açıklamada Current Biology dergisinde yayımlanan araştırmalarının Ötzi'nin soyunun gerçekte tükendiğini ortaya koyduğunu söyledi. Richards, kendisinin ve meslektaşlarının incelemelerinin Ötzi'nin günümüzdeki Avrupalı nüfuslarda rastlanmayan bir soya ait olduğunu teyit ettiğini bildirdi. Bugüne kadar dünya üzerinde bulunan pek çok bulgu dünyamızda daha önceleri, şu anda yaşadığımızdan ileri bir teknoloji çağı yaşandığını ortaya çıkarttı. Üstelik bu konuda çok saygın bilim adamlarının çok ciddi iddiaları olduğu gibi çok saygın ve büyük İslam alimlerinin de açık beyanları mevcuttur. Daha önce bu konulara dair yaptığımız yayınları web sitemizde ve video kanallarımızda bulabilirsiniz. Daha güçlü ve daha dolu dolu bir Space Explorer TV için abone olmayı unutmayın ve kanalımızı arkadaşlarınıza da tavsiye edin.